Suda. Sud juče. Lepo. Tvrda žica. Stavio sam ovdje nalazim. Ribu. Da. Znači, to je bitno da otvor ulice tamo ova pozadina ide na gore. Tako ja mislim. Hidrodinamično. Tu po strani. A, ovo. Ta pritvoran, ljetičko pritvoran. To je sa većim vibracijom. Je. Malo uvis ili ovo, ali to ću da probam na reci. Šta će da biti? Jer ovo se mi novije. I ide, to je tu 23 cm. Za samo na sprudu, naravno.